Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Aijja doros Kitabut Tauhidor corahor mazé gelde doros mukammal, gelde doros mukammal gorí no fari. Íbar takmila. Gelde doros óilde ki, babu ma jaa anna ba'da hadhihil ummati ya'budul awthan. Hodún ummot Islamiya kolma fori baade, Islam kobul gorí baade, Allar ebadot gorí baade, iman aní baade, ódode murti fuza goríbo goi. Din iyanottu hári zaibo goi. Allahul musta'an. Zani aró no zani. Lekin aksar no zani aró. Toi ere muallife kitab bolaiye hodún dolil ainne Kuranottu, hadisottú, toi gelde dorosor mazé boyan goillám, toi ere uggwá hadis mukammal gorí no fari, toi mukammal gorí. Íba óilde ki hadis Sauban radiyallahu anhu, tañí riwayat goijjé, hadis íba Muslim Shorifor riwayat, ar Sahih al-Burqani, Mustakhraj al-Burqani ala Sahih Muslim, íbar riwayator mazé ódode ar kessú ere ziyada aiccé, ziyada gín aijja hadis íbar mazé lofzo aró bec gorí riwayat goijjé de Imam Burqaniye, íba Sahih mazé iín boyan goríyum, iínor tafsil goríyum. Hoiyé de hondilla ere Nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, "Wa innama akhafu ala ummati al-a'immatal mudillin. Wa idha waqa'a alayhimus sayfu lam yurfa' ila yawmil qiyamah, wa la taqumus sa'atu hatta yalhaqa hayyun min ummati bil mushrikin, wa hatta ta'buda fi'amun min ummati al-awthan, wa innahu sayakunu fi ummati kadhdhabuna thalathun, kulluhum yaz'umu annahu nabiyyun wa ana khatamun nabiyyin, wa la nabiyya ba'di, wa la tazalu ta'ifatun min ummati 'alal haqqi mansura, la yadurruhum man khadhalahum hatta ya'tiya amrullahi tabaraka wa ta'ala." Nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, hadis formadde, óde añí añár ummotor uore dhoraidde, ki dhoraidde? Al-a'immatal mudillin. Gumrai, gumrai raza ókkol, gumrai hákim ókkol, gumrai imam ókkol, gumrai alem ókkol, gumrai murubbi ókkol, gumrai chairman ókkol, gumrai soddor ókkol. Óde añí dhoraidde. Keén dhoraidde? Ítara maincóre gumrai gorí félaibo de, tará dinore maincóre uldha uldha bataiyóre, sóiyi gánore golot gorí aniyóre, golottún sóiyi dol gorí aniyóre, maincóre gumrai gorí félaibo, maincé ítarar hotáre biccác goríyóre, maincé gumrát fori zaibo goi. Zeén niki e zomanar mazé dahá zar. Endilla maincé e gumra ókkolor hotáre biccác goríyóre tará gumra ói zagói. Hone ki tarare golot dóille ki hoó? Folana dhoóñr moulovi hoiyé, folana dhoóñr soddare hoiyé, folana tottú beci zane de niki? Em. Ítara dinore báñgi félaibo. Allahul musta'an. Ine din báñgi félaibo de, ine maincóre gumra loi zaibo de. Allahul musta'an. Wa idha waqa'a alayhimus sayfu lam yurfa' ila yawmil qiyamah. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, ze añár ummotor uore zedin niki teluwar, tarár hollar uore foóñsibo, hollar uore teluwar lagibo, kiyamot fán teluwar íba wafes tula no zaibo. Mani, zedin niki añárar musolman ókkole haçahaçi cúru goribo, musolmane musolmane, íba bondo, kiyamot fán táki zaibo. Etolla subhanallah, Nobi sallallahu alaihi wasallam mori baade, Abu Bakr, Omar wafat ói baade, Usman radiyallahu anhu zomana lóti musolman ókkole haçahaçi, ei fitna iín mazé foijjé de, musolman ókkole, aijjó de musolman musolman haçahaçi, maramari. Allahul musta'an. Yián Nobir hotá mujiza tahkik óiye. Wa la taqumus sa'atu hatta yalhaqa hayyun min ummati bil mushrikin. Ar ki hoiyé Rasulullah sallallahu alaihi wasallame, kiyamot no óibo, job tak kafer ókkolore ere añárar musolmanor gura fara, ek fara, ek hándan, ek kobila, edún manúic mushrikin ókkolor ekka mili zaibo goi. Kafer ókkol zaibo goi, musolmanor dece diyare. Allahu musta'an. Etodin kiyamot. En óile buzá zar de ki, ahér zomanar mazé, kiyamot alamotor mazé, beca beci musolman ókkol, beca beci endilla manúic ókkol, endilla kobila, hándan, ekzon duzon no. Yáni mojmua mojmua, jamat jamat, kafer ókkolor decor mazé, mushrikinor decor mazé zaibo goi, ere tái zaibo goi, ítara fóti zaibo goi. Zeén niki ehón añára sóke dekír, Musolman ókkolor decór mazé musolmane cánti no fa. Musolmane musolmane háre, mare, dóra dóri gorer, te endilla lorai gorer, te toklif far, musolmane musolman decór mazé cánti no fa. Te musolman ókkole kafer decór mazé cánti far. Kafer ókkole dorza kúli diye, kafer ókkole taralla buli dorza kúla gorí diye, tarare firi gorí diye, tarare alien nationality der, tarare hána fina háibar bebosta gorí der. Toi kafer ókkole dóile musolman ókkole zargói dahá zare. Toi kafer ókkole tara zargói, zaiyaré tara tái zargói, hodún kafer ókkole zargói, ar hodún kafer decór mazé din loi loi táki de asé, ar hodún dinor rasta seri de félar, ar hodún kafer ókkole dinor ikká zar de félar. Allahu musta'an. Ar ki hoiye? Hoódde, "وحتى تعبد فئام من أمتي الأوثان." Hoódde kiyamot no ói zab tok hoódde añár ummotor mazé hodún jamaate, hodún maincé ummot, hodúne, añár ummot hodúne murti puja no gore. Yani kiyamotor alamotor bútore añárar musolman hodúne, jamaat hodúne, hodún maincé musolman, ekzon duizon no, beci maincé murti puja goribo. Allahu musta'an. Iín hono dure no bái, iín hono dure no. Yá zeén niki kafer decór mazé musolman ókkole añár zargói, kafer ókkole matá, montu zaiyaré, tara no óile tarar fuain, tarar fuain no óile tarar nati ókkole murti puja goribo sai. Kiyólla din Islam yián buzí zaibo goi, dinore no buzíbo. Tara óile kafer ókkolor torikar mazé fori zaibo goi. Allahu musta'an. Hás gorí touhid no zanile, hás gorí touhidor elóm no zanile, shirikor ahkam no buzile, Allahu musta'an. Te nomaz ki faida dibo, ki faida dibo? Tara hoódde nomaz dóri deba laibo, murti puja gorí. Ibá óilde ki, kitabor mazé dorosor mazé aijja zibá moudu hoibo, ummot Islamiya hoódde murti puja goribo hoibo, ibár cáhed. Hádisor mazé nize bayan goijjé Nobi sallallahu alaihi wasallam, zeén niki Yahud Nasara ókkole puja goijjé endilla. Allahu musta'an. Ar ki hoiye Nobi sallallahu alaihi wasallam, "وإنه سيكون في أمتي كذابون ثلاثون، كلهم يزعم أنه نبي وأنا خاتم النبيين ولا نبي بعدي." Ar hoódde, añár ummotor mazé 30 kazzab, misá manúic zahér óibo. Ítara 30 zone bekkúne ki dawa goribo de? Nobi buli hoiyaré. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Añí khatamun nabiyyin, añí nobi ókkolor ahéri nobi, khatam, añí bade ar nobi no aiyé. Wala nabiyya ba'di, añí bade nobi nái." Tuáñra iín biccác no goijjó, en hoódde. Iín zútha ókkol, misá ókkol. Zeén niki nobir zomanar mazé, nobi moribar age, foila cúrur mazé zon nobi dawa goijjé. Ibá honna? Musailamatul Kazzab. Ite cúru goijjé age, nobir zomanar mazé cúru goijjé dawa. Baade nobi sallallahu alaihi wasallam moribar age Abu Bakr zomanar mazé dawa cúru goijjé dui zone. Toi endilla cúru gorí dawa, dawa cúru gorí gorí aiyé, yián táki aite aite Kadiyani Ahmad, Mirza Gulam Ahmad Kadiyani, zibá Kadiyani te nubuwotor dawa goijjé. Beci manúic India, Pakistan wagera, endilla Britaniya, Amerika wagera, tar tamam kufuri din yián entecár gorer maincóre, Allahu musta'an. Toi endilla ahéri dawa goribo de nobi honna Dajjale. Baade kore ite Allah buli dawa goribo. Huciyar tuáñra, Allah nobi bade forikkare, nobi buli biccác no goijjó. ولا تزال طائفة من أمتي على الحق منصورة لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي أمر الله تبارك وتعالى. Nobi sallallahu alaihi wasallam aró bacárot der de. Edún baade de, hoódde hondilla, añár ummotor mazé uggwá party, uggwá jamaat, hókkor mazé, hókkor mazé, touhidor mazé, sunnotor mazé, nobir torikar mazé, din yián loiyaré fakka gorí gorí táibo de, círikottú dure táibo de, din yián loi buli tara ham goribo de, din yián loi tara kucíc goribo de, din yián loi tara kamiyab táibo de, ítara honikka horai loi horai no faribo, tara maincé defa loi sáñti no dibo de, tara nuksan gori no faribo, zetodin niki Allar amor no ói, Allar amor ki? Kiyamot. Yá to Isa aláihis salamor zomana iman. Allahu akbar. Al musta'an. Jihad buzar de alhamdulillah. Añára musolman ókkol ahéri zomanar mazé beci fitna ókkol solibo, hára-hári, mara-mari, dóra-dóri, ar musolman beci kafer decót zaibo goi, kafer ói zaibo goi, ikká tái zaibo goi, noóile ar óile beci musolman ókkol murti puja goribo, ar musolman ókkol din loi táki de, sóiyi din loiyóre, touhid loi táibo de, nobir torika sunnot loiyóre, círikottú dure táibo de, dinor ekká dawot dibo de, ín hom ói zaibo manúic, ín beci hom manúic, ín beci toklif faibo, maincé sáth no dibo, lekin Allah tarare hemayot goribo, Allah tarare kamiyab goribo, kintu tará beci dukkór mazé, toklifor mazé aibo. Allah azza wa jalla añárare e taifa zibá niki kamiyab óiye, íbar bútore Allah rakók, ar añára musolmanor bútore kafer ókkolor torika solibo de, Nobi sallallahu alaihi wasallam hóbor diye, illa beci musolman kafer torikar mazé soli zaibo goi. Etolla húciyar, kafer ókkolor solon sol, tarár torika ín no solon sá. Hór, minar, hána, añça, matá, torika, hár sizor mazé, hás gorí ebadotor mazé beci húciyar. والله أعلم، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه.